leisit chunga gam sunga mi pi gen the na pen le agam mi ho draknga ngolgam chateng la gam sung wa yong kitha ki ma jong tam na khat ki phin na jong tam na khat agam sung jong population tam le chi na thep na ni lo mi jong tam le hitabang country khat cho leisit chunga dinga country hang to pen khat hung hi ding chuga ge leo chun ta san mom le jingin hin la hi chi hi tilkan se ho cho 1965 kuma Singapore gam an dan chu hin kumsom ni le nga sunga ma ho jong na sata ki khial na uma tu ni kho a he no Singapore he hung su do hi hello loite ho na bon ve ni ko pa tu ni kho a he Singapore iti hung khang to ham ti hi tu ni a lisi chunga dinga country haula a dinga top 5 iti Singapore hung hi ham ti chu isei dingu hi Singapore hi lisi chunga dinga jong country thing pen khan a jong ke he in angam sung wa jong corruption le kitha ki mat ho jong he umlo ta bang ti the hi itidana hitia cho hung hi the yam ti chu thusim che sei ding o hi Singapore hi country neu cha bo hi in aniau dan chu Southeast Asia me ma jong hi ki mu thei be lo hi Southeast Asia me mi ve le Indonesia Philippines Malaysia ki ti ho he akimu thei thovin hin la Singapore he ania wal je na he amu ha thovi Singapore hi Malaysia to ki border hin wadung khat Strait of Johor ki ti hin amani hi a hen hi Singapore hi Delhi to hin ga te ka la chun Delhi ke khat ne Singapore country ta be ma hi neu che khet hi angam he neu le jingwa nga asunga mi he 5.7 million hi apumpi a chu calculate agam area chu calculation chu bol 710 km square chu hi Singapore population ta agam dan he calculation ga bole mi khat square kilometer hi mi acheng ding zan hi 8020 na hi India awang mi tam le ekiti wanga ha agam to hin ami population hi ga tele mi square kilometer acheng ding hi 446 a hi in Singapore awang chu square kilometer mi 8020 achen lebu chu hung ke hom the gam chong ke hom thing ding ti chu hi Singapore hi lesi chunga agam to thu a population tam ho ate dinga chu tha jong hi kinuwe Singapore kiti tingle Singapore hi Sanskrit pau a hi in sing akiti tingle lion akiti in pur akiti tingle hin khupilin kiti na hi in hoita chu English pa wa chu in le do lesson Lion City kiti na hi Singapore hi Asia gam country khang to hola adinga South Korea Hong Kong Taiwan le Singapore hi ama holoi hi ana satai na khang to uve hin la ho tu ni khuwa India gam sunga population atam jena na to ha in ikhang to thei po ve ti a sei u chu tu ni khuwa hi Singapore ko na population tam ji hi pu ti chu ki chi the na jong he do the hi Singapore gam a hi ho nga o min atam zo chu hi le ho nga chu o min chi ga sei khamlo ho neu khet khet ho chu hi le Jewish Zoroastrian Jain Sikh ti ho o min Singapore ho religion ani na alien pen hi atheist hin atheist ki ti le pathin ta san lo ho hi asken na ho la dinga alien pen hi in ho thulang pang choga ki seida ki le zat le nam thu ga ki sei ki le asunga zat le nam thu a hi Chinese mi 74% hi win Malay mi ho he 13.5% hi win India ho he 9% hi win India ho hi Tamil Bengali le Punjabi ho hi win adang 3% ho chu Arab ho le Eurasian mi ho chu hi wi agam sunga cheng tribe khat orang lu ki ti in ama ho hi le til khanga Singapore khanga dinga ama ho lui pe pe gam ni mong lui pe pe ho khat jong cho a hi win su mil the jong a hi pu wi masang lai chen Singapore hi Malay Thai India Arab Japanese le Chinese ho in pot kholiana a treat mo na na manu hi bu wi e chi khanga chen Indonesian Singapore hi masang lai pe apana Indonesia ho invite ana pu na gam khat cho hi in la that stay in zong East India Company mang cha chun ana kilo win 1819 kum chun British East India Company te zong chun Thomas Raffles lam kai na chun Singapore chu Sultan of Johor ko ma chun ana ki cho uvi iti chu British te zong Singapore ga ma chu hunglut pan hitai
Thomas Raffalin Singapore cho zo chun Singapore mana hi ka sei banga chu treat mi business bol na hi lo le thelelo ki het na pot lun na pot ki pi do na mun khan hi ji chun tax la lewang chun som ki tammu le de hin la Thomas Raffal chun aman Singapore hin pu aku na chu Singapore ha koi man tax loading pot ho pu le man tax load he tin an sein 1869 kum chun suit scandal jong cho hin hong uvin hin sim da ta vin hi le po tha le dinga chu Africa lang pe gavel ngai talu ngai phat chun Singapore a chun treat mun hoi ta kha chu hong hi in mi tamzo wang chun Singapore chu thau ki sun ho a chen an mang uvin Singapore ko ma country umte ni Malaysia a umte ni chu tin production le rubber production hi in Singapore chu hiti chen tin le rubber ho adinga transport namun kha chong hi pha na cha nang ho chen ge lew chen ichi ako na he hung hau do ba tu ni khu a hung hau do wen te ti ani gel mai thiu hin le chilai khanga chu India gam sunga jong so British station Bengala chu na sata in pa cha opium pu pi hi na sata an tu sau win ichi ako na chen Singapore he pu le thot le ho so abol win hi le chilai khanga chu Singapore po na kung namuna na tong ho chu atam zo chu Chinese mi ho na hi in Chinese ho chu ji chu ni ko tha man thom cha cha ni ki goi the ji na chu Chinese ho jong ina ko na gam thau win ki su hal na de ho ani ji le uting le pa cho chu ani ni ji win hi la ma ho jong tam ta chu kani edik cho hi do ta wi kani edik gam sunga mi tam bha na cha na tong jong chu alhomin gucha jong atam le jingin 1941 na record ki madung zui chun Singapore kani edik chu 16,500 hi in 1940 a jong chun Second World War chu hung hitan German te jong chun British te gamsung Coventry le London ho cha hin attack win 15 January 1942 kum chun Japanese te jong chun Singapore le Malaysia chu hin attack win Singapore te jong chu Japanese te khut nu ya chun ani ana ki surrender win kum jathum le som nga lang chu Japanese te jong chun Singapore chu bai na pu uvi Japanese ten bai hin pu wa ku na chun Singapore chu na sata in ana su si aji chu Singapore chu mi ki tha ki man ho jong hung tam le jingin ki tha ki man ho chu hospital ke si hello muntin gamla jong la ki mu ho chu galmi te sipai hi pula chen amo tha jing ogin mo ho jong mi tamta na than win mi pi ho jong chu an man win ada chum lovin na ana to sa win mi ho jong chu na satin ki chip na ana nei win mun tampi Korea China Indonesia Malaysia akuna ni me ki man ho jong chu Singapore a hin an hen win an koi uvi Japanese te jong chu 1945 ya chu gal chu hung nop tawin hi la ma hon jong Singapore ada la tawin Singapore da la wa chun Singapore chu mi 30,000 yen kani edik chan hi uvin agam sung wa jong chu gambling le ni me ki zu ho jong cha tam le jingin building ho jong cha sigam jingin again the le jing uvin na to ki mu lo jong atamin iti chun khut le kyang nei lo chuting la dam mo ho jong cha ha le jingin ni le cha ding jong anei lo ji uchun mi thi jong cho tam le jingin gu cha la cha phat mo ki del ti ho chun na satin an umin Second World War ki chai zo chun British te jong chun Singapore ke ho a he ti ji chun ma hon jong Singapore cho hong ahin kila akin evin British Military Administration te jong chun gamsunga bol the chan cha bol evin gas lang hen lang tui lang hen lang electric lang so pate cha chen apat na pe na chen hin so tu uvi canteen ho jong chen ana hong ki hondo bang chen ne la cha ju ding cho ha le jing in hi Singapore te jong chen British state ma ho vai apu chu pha so ji aji chu Japanese te chu ama ho chunga chen akhan sewal jing in henla British te chu India te chung na khan si in Japanese te chu e ho dinga advantage kha jong cho an hi Singapore te in British te ade zo on kin uchu hi le 1945 kum chun UK gamsunga government hung ki khelin Labour Party te chu ahung hat tawin hi le Labour Party te chen gam khat tu pha imperialism ki ti he na dei po win ji chen British te jong chen Singapore cho olola hinda la a Singapore te achang wa ki vai po sa ding jong cho lung thim ni ji wa cho Singapore te jong chen
British te chun na dei u hintin 1940 chun apat na dinga election an umin in la Singapore constitution kizi chu adi poiti an umji chun 1955 le 1958 kum chun tha be in revise an bolwin an simpo win a China 1959 kum chun patecha election cho hung la in hi le election na ku na chun khangdong mi khat li kunyu ki tipa chu ma people action party a general secretary pa dong chun election cho hin jovin amazong Singapore gamsunga dinga prime minister masape nung hi in Singapore li kun wo jong chun Singapore chu independent country achanga gam niaw che hi jena chen independent country a ke pothe lo de ti a he ji chun amazong Singapore jong chu Malaysia to ki gop ma country khana din khom ding cho an gelin 1963 kum chun amanin jong gam khana khom ding chun an ke ho han tai hin le la ya he aki khial ke chu hi le Malaysia government ho jong chun Singapore chu Malaysia country no ya ding chun na dekit povi aji chu 1964 kum chun Malaysia te election na chu national Malaysia pumpi a prime minister ding chu PAP Singapore te prime minister pan an te ji chen Malaysia mi ho chen adei pove aji chu agam sung u eu chekhet bo he a Singapore te chen prime minister chung kai jing ule Malaysia te dinga boi thei ding hi ji chen ting le Singapore a jong chemi tampi in Malaysia te to chen akigop mu cha adei povin ki phin na umin ting la adei ki lo naw aji chu hi le Singapore te in sum amu 40% jen chu Malaysia government te chu api di tin jong ki sei kinin aji chu Singapore population chu Malaysia ta chun ga te ka le 17% bo hi in tax pi u chu atambal ji chun mi tampin an dei pun ting la Malaysia te constitution a jong chu Malaysia a malai ho a cheng ho dinga chu advantage tampi right so umin hin la Chinese sen lang malai mi lo ho dinga chu right so chu halom an hlom le jing in advantage an hlomi hi a chu nasata in mi anum lo jong cha anu min Malaysia chu malai mi ho kyu se adinga umdana chun hung do in hiti chu hi phat na cha ma ho ke ka ajong chon nasata a ino mo na nu min hin 1964 kum jong chun zatle nam ke ka chun nasata in ki boina anu min ki phin na jong jing in hiti chun 1965 kum chun Singapore jong chu independent country Malaysia ta ki gom ta pui ti a het na ding chun ma ho jong anaki khen kit tawi Republic of Singapore jong chu hilai khanga chu British te chun bai na pu na lai u hin British te jong chun Singapore te ko ma cho na gam sung ka da la ding u hi tai gam to pha ki ti hi bol lo ding hin ka dei ta pu wi ti a Singapore te ko ma chun sei ta win hi le British te in igam sung da la chun nang ho chun ge leo chun naki pa le jing diu hin lai chalai khanga chun Singapore government te le Singapore mi ho cha na nom po vi aji chu ama ho gam sung hi British government ten vai an pu hin British government ten da la le sipai jong anei lo diu na to hen lang MPP company anei ho jong cho hi banga hong chal thei lo ding phat chun Singapore te jong cha an numpo win ama ho jong ana kham win hi le British te jong cha anum win 1971 ge kum diu 1971 ka thilon ki su tup diu chuting la chun Singapore ka dal ha diu he tin ana ke team win isi kumli sunga chu prime minister Lee Kun Yew jong chun na sata in ke peyin gam sung drug addict mi tam na to nei lo gam tin ki phin na na leve si lang na gam chu nasata a country nom ta khat an su ding hi tai Lee Kun Yew prime minister pa dong chun apat na pe na cha man na to an bol chu hi le gam akom owa gam ho le gam ho ke ka chun peace treaty ki cham na ding chu adein hi ji chun aman jong gam gi a ki boina le ngam le gam ke ka ki boina lo ding chun 1967 kum chun Asian group all Southeast Asian nation group ki ti kha chu ana phut do in hilai chun foreign minister da chum mun nga ko na hungin ama ho chu ki thu kho movin ama ho gam sung ki ka chu koima kina ki sau loading gam gi ho ki chu na ki boin loading tin ti chun ki ho na ani win hi ani na chu ti a ki cham na se man wa chu sipai ngai lo hi pu hi je a chu gam sung boina le sipai theina dinga chun aman jong kumsom le gup le ke chapang hung hi ho chu pasal ho cho apat
na adinga national service sa register abol diu kumsel som legin hung hiting leo sipai chu kum chom khat chu pangte te ding ti rul khat chu ahin simin hi le sipai lang chu hung la samkit ta puvin uting le education jong tu pi kinin chi na thip na education mu na dinga chu ama hon jong primary education he chapang ho adinga compulsory he tin ana bol uvin deting la ama ho kildan hi education ni quality hi ahoi le jengin asangin aji chu ma hon school hen lang college ho jong government ana bol hin government college ho langa kitup lo banga he ama ho chun na sata in skula infrastructure school dan ho jong hoi ta tai na sim uvin chuting le fi ho jong niam cha an hi so win kil ho jong ani kitup le jengin e ho hin athu keu sia skula le kha se mo hin ama ho bang chun na sata in practical a jong ana bol sa jiwin hi le khonung chun ma ho na sata in phatchum na hin nei uvi Prime Minister Lee Kuan Yew yon chun Singapore mi te ko ma cho Singapore hi malai te gam hi pui Chinese te gam hi pui India te gam hi pui ho le be ja ki sima hi pui culture hi lo le paw le khanji a ki sima hi pui ichi gam hi mun tampi zatle nam tampi ki kimchen a hong ki khoma hong ki simi iji a chu sai feeling hi lo le communal tension ki ti ho hi nei puti tin an se yi ji chu gam sung wa Singapore malai population chu 43 hi in Chinese ho a chu 41% hi in India ho a chu 10% chu ni hi in dang ho chu Eurasian Hellas ki tila adang niaw niaw ho chu ana hi uve zatle nam ki ka ki boiji a he gam sung khang to lo hin adia e ho gam sung Manipur jong zatle nam je a na khang to thelo hi ama ho an jong constitution a chu secular zat khat se a chu gam hi pui ti jong so ana sim uvin ama ho ki ka a jong zatle nam ki ka a jong na sata ki boy na thelo na ding chun ama hon jong policy khat ahin podo okidevin hi chu ethnic integration policy hi isi a government an abol hoi kit dan chu building khat na hi malai mi 22% umding Chinese mi 84% umding India mi 10% umditin dan khat chu na simin hi ji chu ma hin zat le nam kim ji ti chu ahal khom le atia ki tu a ki boina ki sau ho chu ki ngai lu wa thelo hi ama ho ade banga ade de namun wa cha na chen sa le malai ho tu ma hong cheng ding Chinese ho tu ma hong cheng ding India ho tu ma hong chen de a colony a hong chen ting chun zat le nam ki ka chu ki vet da ki mu da hong ding he ji chun man jong hi chi idea chu mangin amana zatle nam ke ka boy nom lo na dinga chu ana bole tuni chen gi hin alol hingin tu chun hole chen hal sa yong le hole be ke ka yong chu ki boy nom ki thi hi ji chun 1990 kum chun man jong religious harmony ek kha chana semin hilaya chu Singapore ho lamkai Christian lamkai Hindu lamkai Sikh lamkai han lang hi cho zo si jong so hung uvin lamkai lin che so hung uvin ma ho jong ai ki hovin ho le be ho a ki boy nom lo na ding chun ama ho jong kheu cham na chon amang ovin ichi aman naw chu date 24 July kum si le Singapore school chapang ho he Muslim ho Hindu za na hong ki wanding Hindu ho custom ma chu hong ki wanding Hindu ho chu Muslim ho ahong ki wanding ti chu rule khat asim win hi ti chun za le nam ke ka a ki su hal na le ki ve da tu na umlo na ding chun ti chun rule ho na simu win teng la school chapang ho jong ania wa ko na Singapore hi za le nam ki khen tum umlo wa hong ki sim lo hin hi ja chu za le nam ke ka a ki munda ki mi thim lo de tin school a jong chapang ho ania wa ko na chun hin hil uvin hi le hong lit wa hin i chanam khan aphal he i them khan a gel chun hil ngai lo e ho chun ti mai thi u hin la chapang ne ho ki ka amuchi ti amuchi hoi ta ki tu hoi khunung le i chanam khan a thil pachum hung su ji a chaina chu hi le chin tep le nei wang wa chu gam sung thien tu hi kinin gam sung thien adinga hin ama hon jong idea khat Singapore chu to keep Singapore clean the idea cha ahin mangovin 1st October 1960 kumchun Singapore pumpi chun cleanliness campaign Prime Minister Palam kai na chun anaboluvi maho cleanliness campaign abol hi kumni kumthum ai phate cha hin boluvin hi le 1950 na pat 1988 ki ka chun na sata income sunga ji khel na hung umin hi ama hon cleanliness campaign gam thina de campaign abol he ho atapanga limga akila pi a lim kila chai le akal kiti amun don kit talo ti che hipun phate cha ama hon jong
jong Singapore su thing dinga so agam mit pi ten jong pan alo win advertise so bol win gam sung thien ding atu pi dan ama ho jong nen su thing dinga chun National Environment Agency chu ahin put do win hilai chu muntina injo si a chu dustbin ho akoi pi win public toilet jong tampi asim win iti chu 1992 kum chun agam sung wa jong chu athin ding di ji uchun chingam jong ha na ben win a hi tengla koi tabang gam sunga chil seat nen pai thang dum chep kiti ho jong chu fine $1,000 cha avna bol win ani ve na an bol le $2,000 heading thum ve na an bol le $5,000 heading tin fine ho cha sang ta cha na sip bi win China chu hi kile slum area gen the ha sa in le lo nei lo jong mi atam le ke jengin ama ho gama cha 26,000 mi lang so slum an umji chun ama hon jong government ho in jong lo nei lo ho dinga cha building asa ap in public in lin ta asa apin ama ho chu laimuna chan chen sa win tu supply win electricity lai yong supply win gas ong supply win hiti chu in ho achun government ho chun mi pi ho public ho cha chen sa win hi le 2021 census dung jui chun Singapore mi 80% khu public ina cheng ahin public building a cheng ahin dang ho ko angam nei bu a hi uve lai kuna chu in nei lo gam lagu nei lo te jong chu building tu pi ta hung cheng win 2021 record ki madung zui chun Singapore pumpi a mi in le lo nei lova lampi agi he 616 mi he tin jong ke sei ti chen ne le cha ho lang jong tu hin atupi kin ne le cha thine keu si achilwa ne le cha ho ajong tu pi ki je chun Singapore gama jong mezu hen lang lampi pa ma mezu kiti ho la gam sung khan tu lu na kha jong sai hi je chen ma ho jong 4,900 jen chu food center ne le cha zu na dinga building na sata in asim pi uvin gam sunga bo cha farm kiti ho jong chu anala do uvin vodung ho jong asu thing uvin industry ho jong chu 2,800 lang an simbe uvin Singapore te jong chun mi pi dam thiding dei ji chun private healthcare center jong an sim uvin hilai mana chu lup na han lang mission ki zen na ding ho jong chu ning chen na ko ivin hospital ho jong chu ki zen na man ho chu na satin thom cha an hi sa uvi tu chu hospital lang pang ke chai ke la lampi he tan Singapore gam neu cha hi ji na he gam sunga gari hlai na dinga lampi lien ta ke he gam sung ding chun a hi thei pun ji chun ama ho in jong gam la be lo na ding chun gam sunga che mi pi car ke cho halong lo le gari ke cho ke ti hi mi pi lunga chun a koi pi pu vin gari ke cho ho cho apamo 18 ana sei pi win chu ting le en gari a to sanga chu public transport manding zo chu ama ho hin ade so win Singapore hi tuni ni khu a hi gari ga cho na ding ho a jong expensive city gam sunga thilman ha na pen khat jong hin aji chu ma hon car ho he min atam to le lampi ti ding ti ho he ji wa chun car ki cho ding ho dinga jong he taxi atama tam hi in je tek song chu nangin car na tol ding le midang ana tol sa kha chun car cho ala ado anga alo le chun aman atol ji na abu chu nang tol na chu na ki het ding ti chun car khat akila do la khat bo lu the ding khat kila do la khat lu the ding ti alam pi cha tai chena che mi pi cha ke hom to a hi public transport min ha manding a day na dung zui wa chun train ho jong phate cha timing dung zui a chi in train ho jong aman hlomin ba so jong cha man hlom le jeng in hi government ho jong chun education han lang damo we sin han lang transportation lang han lang in lang pang jong lai ti chun man bai cha mi pi ne pi uji chun na sata in gam chu khang to win hin la government chun sum chu hoilai ala a hi che holo he man hlom cha pi ham ti su ilung don kit mai thi o hi gam Sweden Finland Denmark le Australia ki ti o hi khang to na win hin la ama ho khan to na he government in mi pi ho akuna tax sala he 50% ngin a hin hi ji a chu khang to thi hin in la Singapore a he government in tax sala za ne 2% na pa 24% ke ka he ga gele chun government in 2% le jo ke ka ke se tax la sumja jan yen cho nei chu ilung dong mai the hin ama hon a chi pi pe no hi le tasmek holding
mahon website ni uvin che website ana tong hi mi zaku lang hi in zatlen nama che mi 33 lang hi in maho website ya ko na he cha kun company akuna he som amu hi le March 2022 record dung zui chun kum khana 403 billion amu ziu bin hi it's a company hi koi madang company lawa Singapore government te company hin it's tabanga he company tampi he government te hen ani uvin it's a government in som amu company akuna som amu ho hi transport hen lang light lang hen lang media lang hala it's also si hi patesa mahon ke sip moina ani uvin tuni ni khuwa company ho hi India te hen wang company hi private mi ho na pedo jivin company in som amu atung ho zo si chu mi changkhat changwal chu atun PG tan hi le mi changkhat dinga bo cha phachum ji in la government hi tabanga business so abol ji ting le government phachum pi jong le mi pi phachum na dinga zo ke mangji hin ichi e ho in jong India te in jong bol hil khat no chu hi diam tin ka gelin in la ma ho gam sunga hi ka sei bang chun gari a bang chun tek sa sangin adang ho thil ho a bang chun tek chu anasang pu yi amante ama ho in jong sum tampi mi pi hin sum amo man lo na dinga hi idea kha sim kin evin hi General Provident Fund mi pi in thil lo amo cho a sum aman lo na ding chun hi scheme bol na wa jong hi mi pi in sum amu alhalo chu them khat be chu hi Central Provident Fund hi saving ke bol te example la chu 30,000 assign le lakhat na chu 7,000 be Central Provident Fund chu api te ding che pi chu koi madanga di hilwa ama ading mama saving ke bol kum chom kha zu le government te chun an pi le ding ti a chu a bol je chun ama ho jong mi tampi a uwin sum le pai chu khiat ta le hoi ta chun amang uwin Singapore gam sung he agam mong a thau pu ne hi lo le sana tam na khat gamjong hilo natural resource ga man cha the ga ho do na thi thilelo jong ga ma umlo hin da tu ni khu hin le si chunga dinga le gam he thei pen le mizo si chi no mo jong chu ngin mo umin tu ni khu hin Singapore hi mi za ta te chu hi ta bin phat ma sa chu kani addict na drug addict na mi chawai na kitha ke mat tam na ting le mi pi ki phin na ni sia ki del ki tha ke man tam na cho hi wang chun li kun won prime minister pa jong chun abol hoi kit dan chu government sum ho zo se chu building na sata ta le airport thu pi ta cho asata hi le airport no jong tu pi a hoi thei je chun mi pi tampi jong cho international airport ho ahin su in hi le mountain gam tina ko na mi pi bailam cha Singapore a chen hong lut thei in hi le na sata in agam sung wa mi tampin jong na to akimu in agam sung jong sum hong lut na kha chu hi e tua kas adang ho ka saikit tan gam sunga he corruption he tu pi pe ne ho gam sunga jong corruption dale isa na khan to du ham ti zu kata sanin corruption hi ama ho gam sunga iti su mangu ham ti le government na tong ho hi sum salary sang ta pe uvi Singapore Prime Minister pa halo hi 1.61 million hi ga le USA te President Joe Biden ho sanga jong Russia te dictator Vladimir Putin ho sanga jong salary he atam le jing in hi aji chu ma ho ta san hi government na tong ho salary sang ta na pili ma hon sum neu cha ana to na wa ho chu adu cha na de cha lo ni ding chun ti chun sum tam ta api uvin abol hoi leo jong chu extra income chu ana pe be jivin ama hon jong abol hoi kit u khat chu hi le 1960 kuma PFP Prevention of Corruption Act kiti agency kha chu ke phut doin ama ho hin power ani dan chu prime minister pa hen lang officer len ta hi jong le ama ho hin koi mathu ngai lowa ama ho chu direct nga achek thei corruption abol chu ama do chen punishment pi jing thei government hen lang politician min thang ta along le hiti chu abol thei khat chu agency kha chu kinin chita ta china jong he corruption hi san ham khat na lo hi tin jong akisi chan gia li kun wan chun thil phajing abol wang chun Singapore gam sunga khochi le chun li kun wan alim hi mun khat na jong kita lo de hi aji chu ama hin mi pi follower ki sip mi pi ki ho sa ti hi adei lo hi
aji chu ama hin thil a bol ho hi ama lupi na le ama min phat dinga ki bol he point gam sunga dinga ki bol he tin asein aji chun thil phabol na azong chu aman alim khat cha jong alim cha kita do sa pui o tabang khat ne government ho in ni khat tu cleanliness day an man le Facebook ngam WhatsApp hama alim mo thang la alha jiwin che tabang wang chu li kun wan Singapore Prime Minister Pachen and day lo hin la aman ama hi li kun wan hi dictator hi tin jong na sei jiwi aji chu Singapore gama he ama hin freedom of speech si anum sa pui bati di hi mi pi chun ade de ya chun thu chu media chun na sei the be pun government dem na hi lo la sei sit na anum ho jong cha na man jing ji in hi si a chu li kun wan chu mi tampin jong anamuda in leken wang freedom of speech lowa thil pha hitia bol do apula chun da jong la chun a kho pui tin ka gialin hin la tu ni khwa e ho Manipur gam sunga jong CM pa je a hin freedom of speech jong he thei be pun izong le freedom of speech si li kun wan chun apading zo a anaman je a chimi tampi muda changjong le freedom of speech wang he gam sung khat na wang chu te wang zo angai thobi ti chu kan se hi in e chan chun video chu kichain nangai nom leo like comment subscribe bol ven lang aban video teng ki mutu kit taute